Risa rimani loge loge jotono yaphang khulumwi. District ni, Jonojati Khowai district ni upolokhe sangothonik baithok. O phai manjak phaijak Rajya Committee ni members, borok gwnang. Jonojati Morcha Khowai jelani uddoge o sangothonik boithok. O boithogo chini Jonojati Morchani Rajya Sabhapati ebong chini Jonojati Hamkrai Montri Honorable Takhuk Okra Bikash Debbarma ji, chini jelani party ni jela sabhapati BJP ni ebong borom gwnang MLA chini Pinaki Das Sahuji tongo, jela porishod ni sabhapati bo tongo chini, tai BAC chairman joto karjokorta rok twi sangothonik boithok. O jela o chwng sangothono Jonojati Morcha no bishesh khlai taibo bwswk khlai kwrak khaima, bo bo jaga o chini durbolota abono jemon chwng uansuk laikha, eboni bo bo jaga teibo samung tangna nang abono twi bo kok salaikha. Hingke tabuk agini slai Khowai jela onek shoktisali wng tongo, jebhabe agi onno party ni jebhabe akromon ba bada abo agini slai kom wngkha, orthat onno dol durbol wngkha, karon aboni ekmatro karon jonojati rok bo tabuk Doctor Manik Saha ni netritwe rajyo sarkar jebhabe samung tang tongo ebong Narendra Modi ji ni netritwe jebhabe chini sarkar samung tang tongo, joto benefited wng tongo, benefit man tongma bagwi chini proti asta bhorosa teibo barikha jonojati rokni je Sabka Saath Sabka Vikas slogan ni bisingtwi asole bujikha Tiprasa rokni, tarpore jonogonni sarbik unnoyon, overall development khainani thangkha khe ekmatro BJP, BJP sara bikolpo kwrwi. Ar BJP ni Jonojati Morcha ekta morcha, omo jonojati rokno bwsang twlangnani khetre netritwo ri tongo. Abo jonogon bujikha, aboni bagwi tabuk Jonojati Morcha no borok hamjagwi teibo khaina nai tongo. Phainai 2 tarik chini manoniyo mukhyamantri bo Khowai jela sofor khainai. Ang media ni bisingtwi ang onurodh khaina naio, o jelani borokno chini mukhyamantri Manik Saha jokhon phainai, bini soforno successful khainani khetre joto sohojogita khainani bagwi.